Vous avez bien entendu. Ce sont bien 5 bruits de pas distincts et non pas 2 coups comme nous l'avions interprété ce soir-là. Comme vous avez pu le voir auparavant, nous entendons un premier coup précédé de faibles bruits de pas en face de nous. Nous vous rappelons que nous sommes seuls, Aurélien et moi, en ces lieux. Nous allons vous repasser la scène. Regardez bien nos mouvements et écoutez bien. Bien sûr, le port d'un casque est conseillé pour être en immersion totale. Reste là où tu es. Oui, mais je vais rajouter de la lumière. The fuck? Ouais? Ça a tapé 2 fois. Oui?